Penderfynyddion ehangach iechyd. Mae adnoddau naturiol yn chwarae rôl hanfodol yn iechyd a lles ein trigolion. Ystyr iechyd a lles cadarnhaol yw'r cyflwr o fod mewn iechyd da a mwynhau'r teimlad o les, hapusrwydd, bodlonrwydd a chwilfrydedd. Yn ogystal, mae'n golygu ymgysylltu'n llawn â phobl eraill a gyda'n hamgylchedd. Mae'r elfennau hyn yn gymhleth ac yn gyd-ddibynnol, cyfeirir atyn nhw yn aml fel y penderfynyddion ehangach iechyd. Mae'r map iechyd yn dangos y berthynas sydd rhwng iechyd dynol a dylanwadau ehangach. Yn sylfaenol, gallwn ystyried y penderfynyddion hyn yn nhermau yr is-adeiledd sy'n o'n cwmpas 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wsos, yr amgylchedd sy'n ffurfio ein lleoedd a'n lleoedd, a'n rhyngweithiadau gyda'r seilwaith hwnnw, y modd yr ydym yn byw, gweithio, dysgu a chwarae a'r dewisiadau personol yr ydym yn ei gwneud o ran ffordd o fyw. Mae ein hecosystemau byd eang, sefydlogrwydd hinsawdd a bioamrywiaeth yn hanfodol ar gyfer goroesiad pobl gan ei bod yn darparu'r bwyd rydyn ni'n ei fwyta, y dŵr rydyn ni'n ei yfad, a'r aer rydyn ni'n ei anadlu. Fodd bynnag, mae'r argyfwng hinsawdd a natur yn effeithio ar y systemau hyn. Er enghraifft, rydym yn gweld cynnydd mewn tywydd poeth a gostyngiad mewn dyddiau oer. Mwy o ddigwyddiadau tywydd eithafol a all achosi sychder a llifogydd, a all ddod â risg i fywyd ac effeithio ar iechyd meddwl. Effeithiau ar ddarparu nwyddau fel bwyd, meddygaeth, trwy golli bioamrywiaeth. Rhywogaethau brodorol pryfed troiod yn dod yn fwy apel i drosglwyddo a fiechydon sy'n effeithio ar bobl. Mae gwleidyddiaeth, yr economi ehangach, diwylliant a grymoedd byd eang eraill hefyd yn effeithio ar ein hiechyd a'n lles, ac yn cael effeithiau cronus ar draws yr holl benderfynyddion. Mae'r amgylchedd naturiol ac adeiledig fel parciau, cyrsiau dŵr, cynefinoedd naturiol, adeiladau a strydoedd yn ein hamgylchynu 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wsos, ac mae'n sy'n hanfodol bwysig wrth ddylanwadu ar ansawdd ein bywyd o ddydd i ddydd. Mae creu lleoedd a lleoedd iach yn rhydd o risgau amgylcheddol yn helpu pobl i ffynnu. Mae hyn yn cynnwys cael mynediad at seilwaith gwyrdd a glas yn agos at gartrefi, cysylltiadau a thir a morluniau ehangach, rheoleiddio a lleihau llygredd aer, dŵr a sŵn, darparu creu lleoedd deniadol a gwydyn sy'n gweithio i fyd natur a phobl. Adeiladau wedi cynllunio'n dda ar gyfer datgarboneiddio a lles dynol. Lle mae rhain ar goll neu'n gyfyngedig, mae'n debygol y bydd effaith negyddol ar iechyd a lles. Pan rydyn ni'n creu lleoedd a gofodau iach, rydyn ni'n creu cyfleoedd i bobl gael ryngweithiadau iach. Mae'r ffordd rydyn ni'n byw, gweithio, dysgu a chwarae yn cyfrannu at ein lles a'n cyflawniad, ac mae cefnogi creadigrwydd ac arloesedd yn dda i unigolion, y gymuned a'r economi leol. Mae pobl yn ffynnu pan fyddant yn cymryd rhan mewn cyflogaeth, addysg, hyfforddiant a dysgu, bod ag amodau gwaith a byw da gyda diogelwch cymunedol. Cael mynediad at wasanaethau o safon fel trafnidiaeth cyhoeddus ac amwynderau, llwybrau teithio egniol, gwasanaethau hamdden ac iechyd. Ddim yn profi tlodi bwyd a thanwydd, yn rhydd o ddyled bersonol a dyled cartref, yn profi economi leol gydnerth. Mae adnoddau naturiol yn chwarae rhan hanfodol yn yr holl feysydd hyn. Mae bod yn dysgu am a dod yn eiriolwyr dros yr amgylchedd naturiol yn dda i bobl ac i fyd natur. Gall byw, gweithio a dysgu da roi'r gallu i bobl liwio dewisiadau bywyd a chyfrannu at fywyd cymunedol.
Yn olaf, rydym yn canolbwyntio ar gymunedau gwydyn a dewisiadau ffordd o fyw. Dyma'r dewisiadau sydd agosaf atom ni, ac mae'r meysydd rydym ni eisoes wedi'i cynnwys yn dylanwadu'n drwm arnyn nhw. Mae ein dewisiadau a barn bersonol ein hunan yn dylanwadu ar ein dewisiadau ffordd o fyw unigol ac yn effeithio ar ein bywydau ni a phobl eraill. Maent yn cynnwys bod yn gorfforol egniol, dewisiadau bwyd iach, ymddygiadau fel yfad ac ysmygu, rhyngweithio cymdeithasol, cymryd rhan ym mywyd y gymuned. Mae dewisiadau hyn hefyd yn dylanwadu ac yn gallu helpu I greu cymunedau cydnerth trwy rhyngweithio ag eraill. Mae rhain yn cynnwys mewnbynnu I benderfyniadau cymunedol a dylanwadu ar fywyd cyhoeddus. Creu ymdeimlad unigol o reolaeth a rennir. Brwydro yn erbyn arwahanrwydd cymdeithasol ac unigrwydd. Cynnyddu cymdogaeth a chydlyniant cymdeithasol. Felly I ailadrodd, mae iechyd a lles yn cynnwys amryw o benderfynyddion sy'n dod o fewn pedwar maes allweddol. Mae'r pedwar maes hyn I gyd yn rhyngysylltiedig ac mae angen I ni weithio ar draws cymdeithas I weithredu. Mae adnoddau naturiol yn chwarae rhan hanfodol ar draws holl benderfynyddion ehangach iechyd. P'un a yw hynny yn argaeledd a chyflwr y seilwaith naturiol sy'n ein hamgylchynu, neu sut rydym ni'n rhyngweithio ar seilwaith hwnnw ac eraill. Mae adnoddau naturiol yn hanfodol I iechyd a lles. Mae gweithredoedd sydd o fudd I adnoddau naturiol o fudd I bobl.